Пии аймаандағы Соос пилтірі кічіг аал, андағлар Хакасияда асхынах ниместер. Че аның чирі, ибіркізі, археология, этнография, тархын саринаң уғаа аарлығ. Кӧргеннерді, обаа тастарды нинҷе піліс хайралласча. Пу арада пурунғы тӱрк пічіктерін дее пос хараанаң кӧріп аларға чарир. Тиктең нимес аалҷылар мында удаа пол парыбысчалар. Туристтерге чол азылған пеер музей тӧстелген соонда. Ол 2010 чылдаң сығара тоғынча. Музейнің ӧӧн экспонады Алтын Арчол тас обаа полча. Ол Хуртуях тастың палазы тіп саналча. Аны Ағбан суғда 2002 чылда тапханнар. Пастағызын піс аны суғ азында, хайди дее, мына туу не нимес парған тура, анда таап салғанда, асхыстағылар киліп, анаң ах тӱзеп, піс аны алғаннан сығарып, аңаа кӧзіт полғабыс. Я, пасха пол пасха чирде турғызылған, я? Но. Ну, место мында чох полған тигі турғызарға. Аны ол мында музей нимес, ол тастаң сығара пу музей пол сыххан. Соос пилтіріндегі музейдең 3-4 километрҷе ортых Хызыл Хая тағ турча. Анда пурунғы хоостарнаң танызып аларға чарир. Музей тоғынҷылары аалҷыларның хайиин тартып алар ӱчӱн улуғ тоғыс апарчалар. Іди хакас ибіҷектерінде аймах кӧзідіглер тимнел парған. Оларның пірсінде хакас чонның мының алнындағы хонығын читір пирерге кӱстенгеннер. Олғаннарға аны сала пасха оңдайынаң кӧзітчелер. Пеер килзелер, иб ээлері оларды сахтапчалар, одыртып салчалар, анаң кӧзітчелер, хайди олар, ну, чуртапчалар, тербеннең тоғынчалар палалар, піреерді пирчебіс оларға, именно ол тамах, хорған тамахты чіп ал турарға. Оларға ол даа хынығ пол парча. Соос пилтірі музейінің тоғынҷылары школа, олған садтарынаң пик палғалыс тутчалар. Чорыхха сығып, ӱгредіг учреждениелерінде аймах мероприятиелер иртірчелер. Хакас чонның тархынын улуғ-кічіглерге читіріп, чонның культуразын тилідерге хабасчалар. Ӧсчеткен тӧлні пос чиріне хынарға, улуғларын улуғлирға кӧӧктірчелер. Соос пилтірі аалдағы чон даа музейнің чуртазында ӧткін араласча. Февральда «Меткий стрелок» тіп, ирлерді хығырып иртіргебіс. Но оларға мында мағат, клуб же чоғыл мында. Аннаңар музей клуб чіли тоғынча оларға. Пылтыр апарған тоғыс хоостыра Соос пилтіріндегі музей аалдағы культура учреждениелері аразында иң артығы полыбысхан. Сыйыхха 100 000 салковай алған. Ол ахчаа музей тоғынҷылары ноутбук, сомға суурҷаң, музыка ойнаҷаң тиріглер, паза даа пасха ниме-ноолар аларлар. Олар тоғыста уғаа тузалығ поларлар.